Want to ask questions in Spanish? Today we're learning the essential Spanish question words that will unlock real conversations. These 6 words will let you ask about anything. Let's start. Question word number 1. ¿Qué? This means what? It's the most common question word in Spanish. What is your name? ¿Qué es tu nombre? ¿Qué es tu nombre? You can also ask, what are you doing? What are you doing? ¿Qué haces? Question word number 2. ¿Quién? This means who. Use it to ask about people. Who is he? ¿Quién es él? ¿Quién es él? You can ask, who are you? Who are you? ¿Quién eres? Question word number 3. ¿Cuándo? This means when. Perfect for asking about time. When is the party? ¿Cuándo es la fiesta? ¿Cuándo es la fiesta? You can ask, when do you arrive? When do you arrive? ¿Cuándo llegas? ¿Cuándo llegas? Question word number 4. ¿Dónde? This means where. Essential for asking about places. ¿Dónde está el baño? ¿Dónde está el baño? You can ask, where do you live? Where do you live? ¿Dónde vives? ¿Dónde vives? Question word number 5. ¿Por qué? This means why. 2 words in Spanish. Use it to ask for reasons. Why are you happy? ¿Por qué estás feliz? ¿Por qué estás feliz? Important. The answer uses por qué, 1 word, which means because. Because I'm on vacation. ¿Por qué estoy de vacaciones? ¿Por qué estoy de vacaciones? Question word number 6. ¿Cómo? This means how. Very versatile word. How are you? ¿Cómo estás? ¿Cómo estás? You can ask, how do you say? How do you say this in Spanish? ¿Cómo se dice esto en español? ¿Cómo se dice esto en español? Now let's learn bonus question words. ¿Cuánto? Means how much or how many. How much does this cost? ¿Cuánto cuesta esto? ¿Cuánto cuesta esto? ¿Cuál means which. Use it when choosing between options. Which one do you prefer? ¿Cuál prefieres? There you have it. The essential Spanish question words. With these, you can ask about anything in Spanish. Practice asking questions every day, and you'll have real conversations. Which question word will you use first? Comment below. Subscribe for more Spanish lessons. Gracias for watching.